Positibo la kanurang Pilipino alakwas sales sa ingkarelang kabilyan keng tutuking ana mabulan. Iniing meging resulta na ning dinaw na survey ning Okta Research. Base keng tugon ng masa survey apekyabayan na rin 1,200 katao mabilog ang bangsa manibat December 10 hanggang December 14, 2023. 49% na ring respondents ing manwala ang mas manawa ing biye, kabang 45% naman dang manwala alang magbayo keng karelang quality of life. 4% naman ding respondents ding sasabi ang mas maging masakit ing biye, kabang 2% ring sigurado. Kinaumusta na naman ng CLTV 36 News ding kabalen at pekibalo ng karelang opinyon, dikil kanini. Babalik ko sa king kapanulan ng 53 years old ay Alex Garcia asanting ing biye, king tutuking ana mabulan. Alias siguro totoo ito. Kasi yung kaya ni pasay na pasay timbi. Wala na kayo nga luloban obra. Yung gagawin mo na, mag-tricycle na kami mo kini. Kilubning pati nga po na pamamasadang tricycle, magkakasakit siya pa kanoy Garcia ang manakit ang 5 dalan at neng minsan, miraras mong hanggang 3 dalan ang kayang auuli. Hanggang ganing aldo pa mo gagapang nakimpaman ng tunan at miraras pang bengi, ali pa rin kanong sasapat ang kayang diskarte ba ang abi ang pamangailangan ng kayang pamilya. King kasakitan na naman ng biye, agyang 66 ni, balaos pamuri ng pamamaldak ng Gloria Gomez king kayang Wheeler, bang manikuang panyuporta king kayang asawang masakit. Masakit yung biye, nung ka magtsagang manitunan, ka manakitan, ka makan. Uling pasakit yung biye, ganing yung banungan ni. Kilob na ng migit 30 banwa, yung pamamasada ng Wheeler ang kapanintunan ng Gomez. Nung nuka rin, makapanuli ang 250 pesos singaldo. Makanyan pa man pasalamat naman ulimak sa Jaya ang gobyerno amia suporta para karyang kalupa ng pakakalulu. At naman po bibiyahe igob. Sasap naman, oras lapitan niya sasapya. Halimbawa po, putan talaga kalakalan talaga may naipasada. Halimbawa, laing panulog ang sawa kong duyanar. Lumapit ko kay Kapitolyo. Samantala, nilual mo naman kay parehong survey at 38% karang Pilipino rin manuwalang sumanting ang ekonomiya ng bangsa kaya tutuking ana mabulan. Base naman kang datos ng Philippine Statistics Authority o PSA Pampanga, miras kang 3% ang inflation rate king probinsya inyang December 2023. Mas mata sa ini kumpara king 2.4% inyong November. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalen.